Naa, ni zuŋɔ dabisili ŋɔ saamba maa shiri laɣimya n-guuri nyin Naa Gbewaa dunia lana. Di pa di zamba ni pukparim, o di ni lee do yuli gbunni n-taɣiri mani ŋɔ. Kurigu ka Dagbaŋ ka yɛn chɛ Kpɛŋŋɔ yili ka ku tooi. A deem o yili kparigu kpuɣibu dali, ka a kul deem o yili ti shiri. Bɔri ni zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ ti yɔɣu kambala yi zaŋ sɔŋ ba ni Dagbaŋ mini bɔbi kpɛŋ yi pa nti polinsi ni bɔbili nya. Yɔɣu tolana 1 and 2. Yɛn chɛmi ka a baŋ ni man pun malila n shili ka saa ŋɔ maa naan ku. Dinzuɣu m pala salibigirili ni buri so. Tiŋgbani zuɣulan wula ni beni ŋɔ di shɛhira ni man daa kpe waa n-ku ʒiya ha ka yi zaŋ yi yuma anahi nam ŋɔ ni yi zaŋ ŋɔ ti Dagbaŋ ŋɔ. Ka daa bi tɛhi ni nyin ŋun ʒiya ŋɔ maa ka o daa labisi nya. Di ni daa kul bɔhi maa ka daa ni o ni niŋ binshɛɣu ŋɔ bi niŋ li ka di zani dɛdɛ, bɔ n-daa yɛn niŋ? M bi nya dunia yi ka yi kpuɣi n zuɣu nti yuli n nudirigu polo n-kani ni ni turi so paɣila nini, ka bɔ zuɣu ka a kɔŋko maa ba ni nyɛ so? Di tu ni m baŋ a ba ni nyɛ so. N yɛrila goma lan zuya chɛli kumsi ka wum yɛla dunia. A ni mi ni din ʒi zaa shishini maa Dagbaŋ zaa so n-kani ni tooi gbubi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa shee nyin ŋun ʒiya ni. Man yuli booni la Nabia ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, hal n yi bi paai luɣ shɛli polo ni lihiri ma, tɔ amaa nyini ŋɔ zuɣu ka n ti niŋ. Yɔɣu tolana. Naayinɛ wan a yuɣ ti so ni zaɣi. Nyaaŋa sabita. Tihi ni mɔri lana tiŋgbani ni saani, ka a tuui wuntaŋ sɔŋ ka lahi bie. N-yɛma bɔ n-lee taɣi bia bɔri yɛlli zuɣu? Ka n chaŋ ti vii kaɣili ka a nya Dagbaŋ mi yɛra ni doo bɔri ka o nini nya tɛriŋga bɛ yɛliya. Ni ti yɔɣi galim ʒiɛriga, ka bɛ yɛli ni ʒiɛriga bemi, ashee ʒiɛriga bi be. Yɔɣu tolana 1 and 2.